Zıplayan ve merdiven çıkan inen süpürgede karşımızda. Dreamer'in X50 Ultra'sı ProLeap sistemiyle robotik bacaklarını geriye çekebiliyor. Bakın nasıl merdiveni çıkıyor, bacakları kaldırıyor, gövdeyi öne atıyor, daha sonra tekrar aşağıya iniyor, yoluna devam ediyor. Bu sayede 6 santimetre yüksekliğinde engelleri aşabiliyor. Yani odaların arasında diyelim ki eşik var, girmesini istiyorsanız eşiği aşıp içeriye girebiliyor. Böyle fantastik şeyler ile CES 2025'te karşılaşıyoruz. Teknopat.net'te hepsinin detaylarını da sizlerle paylaşıyoruz sevgili izleyiciler. Abone olup takip edebilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Zıplayan robot süpürge eve lazım mı?